Salnwi saltham swkango Unakoti jelani Kumarghato chini hasteni montri khoroksani bwsla bai khoroksa bwrwi oro je gang rape tongkha, o montrini oro bara khaijak nogo. Amtwi abono twiwi tabuk Unakoti jela Kumarghato oro lukurok lama nokhorwi oro borokni je bwkha chaya wngmani abono borok sanwi tongo, kintu tak phano je montrini bwsla ba tai abo wngnai chwrairokno kebo arrest tongya kho. Tabuk khwnai tongo, o montrini bwsla, montrini Agartalani je government quarter o oro phai shelter nai tongo. Ang Tripura hasteni themrang rokni thanio abo ang demand khainai, dakti dakti montrini o quarter no search khai kubui kubui o montrini bwsla oro huijagwi tongkha, abo naidi ebong bono arrest khaini bostha khaidi. Tabuk Kumarghatni o gotona abo paiya sunino. Oro je accused, obhijukto borok tak phano romjakya kho. Abono twi je lukurok je kha khammani, lukurok je jolejakmani, abo twi lujakya sunino tai kaisa gotona wngkha miya sarigo. Je Kalyanpuro, amtwino Kalyanpur thanani bisingo, thana odhino khoroksa bwrwi bini je aborok bai, bondhu bandhab rok bai je mwtai nainani Diwalini, Kali Pujani nokhormani, bono khas Kalyanpuro je jor khai tlangwi miya hor, mane horsa bini upore je torture wngkha, mane rape, gang rape wngkha hinwi tini phurung aisri sri o bwrwi nokhorwi phaiwi ekdom bwsak chaya abotwi wngwi bini nokni borok sai mankha, parani borok sai mankha, thana thangwi, Kalyanpurni lukurok thangwi accused je borokni bumung phaikha, borokno arrest khainani bagwi borok dabi khlaikha. Kumarghat bai Kalyanpurni gotona bisingo abo je juda jaga phano, Kumarghat bai Kalyanpur kwcharo prai 100 kilometer hakchal phano kaisa jaga abo tongo, tamo Kumarghat abo sabo BJP ni montri aboni bwsla tai BJP ni humra chumra rok. Kalyanpur, khas Kalyanpur bo je somosto borokni bumung tabo sokpai tongo, abo bo BJP ni Pristha Pramukh, Mondol Secretary, Mondol,